Pam bod rhaid mynd hyn? Ti sy'n iawn. Allith e fod yn flynydde tan i rwbeth allwn ni ffordo ddod lan ar y farcur o'n ffor hyn. So ti moyn byw yn dre? Berchen yn rwle. 'Na beth ma'r ddou o ni moyn on'd yfe? Sori. Fi'n gwbo cymaint o ti isie prynu rywle yn y wlad. Ie wel. Nage dyma'r tro cynta i fi bido ca'l popeth fi moyn. Ti! Sgorodd y lori! Mas! Ti ddwgodd y defed! Nawr! Come on, cyfadde fe! O ti'n nuts! Nes di adel Non ar y mynydd. O ti'n wrong! Ac o ti'n barod i adel i fi i gymryd y bai! Cer mas o fan 'yn! Go on! So nawr, ti! Becso bod ni'n gwbod y gyfrinach, Martin! Newid y ffrindiau, fel!